Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, bicíbbar, 9 tarík Me 2024, ecér hóboror surhí. Myanmar Arkan State Butidong cóoror Mog bagi dhaóiyor hámla, Rohingyar ferecani. Kambodiyar hókumotor aros de Aung San Suu Kyi loi dola óito dibar, military inkar. Mog bagi dhaóiyor enzam Rohingyar freedom fighter kemor maincór taallukot. Amerikanor hókumotor saf Israelor hókumotore Rafa hámla gorór rukon. Amerikanor hókumotor foreign secretary sofor Bangladecót, Rohingyar mabala hól goríbor. Argentina kuthót toiyari Borma military genocide dóribar kucíc. British IOM or modot Rohingyar mabala hól goríbar Prime Minister boitók. Myanmar Arkan State Butidong cóoror Aliyong hóde fara sarigánor modé Mog hátiyar dóijjore bagi dhaóiye asimboror góliyona guli maranor zoriya héndilla faijja manúic ókkol farattú neeliyona ehón becá-becí dhoor hálot loiyona mukabala gorá foredde héndilla farar nam dóijje de Aliyong, Myaungna, Kajapa, Kajapa Kempieng, héndilla aró oinno Aliyong uzur modé guragara fara beggúnor elakar modé yó Mog hátiyar dóijjore gíriyona ehónor thaimor modé héndilla zaga ókkolor modé gat goríyona thana cóhode gáñthi ókkolore maribálla toiyarit lor buli yó Mog hátiyar dóijjore bagi dhaóiye elan goijjé dé yíanor fúañtiyona. Ehónor thaimor modé Rohingya ókkol nizor janore basaibálla, zagaibálla héndilla rasta nái buli yó Arkanor bídittún Arkan Times or modé ferecanir sáñte riport goijjé. Héndilla Rohingya Free Coalition or zimmadar Rohingyar activist Mister Ronan Salong or torfóttu yó héndilla Mog hátiyar dóijjore dhaóiye Rohingya ókkolore dhál hísabe Arkan State or modé istemal gorédde íbar modé Rohingya ókkolor becá-becí jan ókkol zargói de yíanor fúañtiyona. Mog bagi dhaóiye Butidong Aliyong uzur modé héndilla aza goré de ful ókkolor lain main fúraiyona báñgi suri guri guri felaiyé de yíanor fúañti. Arkanor bútore héndilla Rohingyar freedom fighter ARSA loi yó héndilla Butidong de Mongdo cóoror modé yó larái soler buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar NLD r hókumotor State Councillor Daw Aung San Suu Kyi loiyona Kambodiyar Prime Minister Hun Sen or torfóttun online or zoriya dola óibolla buli military chief Min Aung Hlaing or hañsé dorhás goijjé dé yíanoré military council or torfóttun dola óibolla ezazot nodibó buli hoi military chief or hotá hoiyé zimmadar Zaw Min Thaung or torfóttun aziya inkar goijjé dé yíanor fúañtiyona. Muúmikká Daw Aung San Suu Kyi re dahádde hálot loiyona becá-becí mosibot ókkol foóñsit fare dé héndilla mabala loi Kambodiyaye aros goijjé dé yíanoré inkar goríyona military council de NUG r PDF loi larái soillé dé ibát military 70 zonor uore foijjonto moot óiye buli yó NUG r Defense Ministry r torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyona. Tanadari Tiyacong hóde yíanor modé military council de KNLA r torfóttun larái soillé dé íbar modé 20 zonor uore foijjonto military council KNLA r dhaóiye zinta dóriyona gáñthi yó loi faijjé dé yíanor fúañtiyona. Sagaing hóde cóor yíanor modé honó hotóri sára military council or P Saw Htee hóde dhaói íbaye fara ókkol fura diyona decóitta manúic ókkol kún gorí mari félaiyé buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG report. Myanmar Arkan State Mog hátiyar dóijjore bagi dhaóiyor hotá hoiyé zimmadar Khaing Thukar torfóttun héndilla Bangladecór kemor bútore noiya mabala ekkán bazái diyé dé íbar modé ARSA, ARA, RSO hóde dhaói íbaye e namoré istemal goríyona kemor bútore becá-becí manúic ókkol dola gorí military hañsé der buli hoiyóna Mog hátiyar dóijjore dhaóiye ARSA r uore enzam diyóna héndilla aró freedom fighter ókkolore enzam diyé dé yíanot becá-becí Rohingyalla ekkán ferecani bone dé yíanor fúañtiyona. Mog bagi dhaói e hóde íba honna honó guruf loi dé honó hóram maincór dhaói loiyona taallukot nái buli hoi Khaing Thukaye sáf gorí inkar gorédde yíanor modé héndilla kemor torfóttun manúic ókkol dola goríyona Bangladecór torfóttu loiyona Bormar military councilor hañsé dedde héndilla asé dé yíanor fúañti yían añára ARSA de ARSO loi honó taallukot nái buli hoi enkar goilleyó héndillar kemor bútoror riport loiyóna Rohingyar freedom fighter ARSA r uore elzam dedde yían ekkán Rohingya koumolla becá-becí luksán de, koum donumor bútore becá-becí murhaiyóna luksán de, naforoti foida hoóde héndilla mabola ókkol Mok bagi dhaáiye cúru gorí de yíanot Rohingyattú húciyar tákon becá-becí zoruri. Yían óiye de Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Netanyahu de Qatar, Egypt, Hamas loiyóna laráire bon gorí zaibolla razir obbote sáñte mocora goríleyó Israelor Prime Minister Netanyahu torfóttun Rafa hoóde cóor yíanoré decóitta manúic ókkol lari diyéna military operation solaiyéna bom hámla gorí Rafa hoóde cóor yíanoré kobza goijjé dé yíanor modé becá-becí international kanunor hélaf goijjé buli hoi Arob dece de Amerikar President Joe Bidenor torfóttun Israelor hókumotoré hosúr bon diyé dé yíanor fúañti yían Folostin Gazar Rafa hoóde cóor yíanot military operation no solaibolla buli Israelor hókumotoré Amerikanor presidentor torfóttun húciyari dileyó muúmikká Amerikanor torfóttun Israeloré hátiyar de insaniyotor modot goríbo hoilde íinoré muúmikká tíyagarai zaibo buliyó Amerikanor presidentor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yían Rafa hoóde cóor yíanor modé miliyonor uore foijjonto Folostin ókkol sáhara loi di tararé mojbur goríyéna zaga yíanottú laijjé dé yíanor uore international pressure becá-becí di zaibolla buli aros goijjé dé yíanor fúañti yían UN or chief Mister Antonio Guterres torfóttu yó héndilla Folostin Gazar uore insaniyotor modot foóñsaibolla toiyari goijjíl mabola íino ehónor thaimor modé tíyai goijjé dé hálot yían loiyóna becá-becí perecani lagedde yíanor fúañti yían Israelor hókumotor uore duniyair kanunor sif dibolla yó aros goijjé. Yían óiye de Israel report. Amerikanor President Joe Bidenor hókumotor US Assistant Secretary State Bureau South Central Asian Affairs Mister Donald Lu aiyédde May macor 14 tarikot Bangladecot 2 dinolla sófor goríbo de ibát Bangladesh Foreign Minister Doctor Hasan de Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina hókumotor mocora doiya de héndilla Foreign Secretary Ambassador de Prime Minister Sheikh Hasina loi boiçókot mocora gorí zaibo de yíanor fúañti yían Bangladecor kemor bútore soledde Rohingyar muckilotor mabolaré muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla de Rohingyar uore Amerikanor torfóttu modot goríyéna kemor hálotoré cántir torof rakí Rohingyaye saádde e motafek nizor decót wafes dibolla de Rohingyar uore muúmikká hon torika loi mabolaré hól gorí faribó yíanor uore Bangladecot de Amerikanor hókumot loiyóna murhaiyóna mocora gorí zaibo de yíanor fúañti yían duní decór bútore yó taallukot rakí decóre torki goríbar ham horos goríbar uore yó mocora goríbar asé buli yó hoiyé. Yían óiye de US report. Myanmar Military Councilor torfóttun 2017 modé Rohingyare genocide, rape, kum hotole am goijjé dé mabola yíanor uore sóiyi bisaroré faibolla buli Argentinar kuthor modé moddima kúille dé mabola yían hom thaimor bútore military háñtzonoré muúmikká nam geram diyéna dóribolla buli warrant baáribolla ham foóñsi aiccé buli yó héndilla Argentinar human rights lawyer Mister Thomas Quintana torfóttun aziya elan goijjé. Héndilla military chief Min Aung Hlaing lóti cúru gorí military uorottókkar military háñtzonor nam diyé dé yíanor fúañti yían héndilla broker zimmadar UK modé ham goré dé Mister Tun Khin or torfóttu yó Rohingyar uore genocide óiye dé mabola yíanot military ókkolore dóribolla de sáza di zaibolla de héndilla ICJ modé yó muúmikká moddima kúliyóna military uore safe de Arkanor bútore soledde zulumoré bon goríbolla de Rohingyar uore bisaroré faibolla buli muúmikká Mister Thomas Quintana torfóttun lagatar modé kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti yían muúmikká Argentinar kuthor ham hañsé aiccé buli yó Mister Thomasor torfóttun hoiyé. Yían óiye de Argentinar report. British UK r hókumotor State Minister Mrs Anne Marie Bangladecót sófor goijjé dé ibát Prime Minister Sheikh Hasina de Foreign Minister Doctor Hasan loi mocora gorí Rohingyar mamelaré hól goríbolla de Rohingya refugee lla British pound 12 million or uore foijjonto modot goijjé dé yiánor uore UNHCR or hotá hoiya zimmadar Mrs Razvi torfóttun British hókumotor State Minister re beca beci cúkuriya gán adai goijjé dé yiánor fúañti mousumor abaháwa de Rohingyar mamelaré cántir torof hól gorína British hókumotor torfóttun lagatar modé Bangladecóre modot gorí zaibo dé yiánor fúañti IOM or Director Mrs Emma yó Bangladecót sófor goijjé dé ibát Prime Minister Sheikh Hasina loi mocora gorína IOM or daittor hóttun Rohingyar halotoré saibólla sófor goijjé dé ibát Rohingyar ferecani de Rohingyattu ki ki lager yiánor uore diyan diyena mumikká lagatar modé modot gorí Rohingya saidottor hóttun muckilotor mamelaré asan gorína cántir torof hól gorí zaibolla kucícot tákibo buliyó Bangladecór hókumotor daitor minister de president ore aros goijjé. Yián óiye dé ministry report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.